Dumelang thobela sanibonani molweni bhotani lotshani abushengi sidosha nezidosakazi kaNomkhwezi hlala nihlale nawe ungashengi ungandishina ngomnye umzuzu kuba kaloku ndiyintoni na ngaphandle kwakho. Bethunani, I'm back yet again with another piece of wisdom. I'm sorry for i-video edark. My ring light has been dead for some time now, but ndinentshisekelo nditsha ngaphakathi uba mandize kuni ndizocokola. Ndiza nomba mani, ndiza kumntu othwasayo, ndiza kumntu onomshologu nelizwe. Ndanandithunywe noba ndizithumile kodwa enye yazo ikho nto eyenzekayo. You know, I've had a few sessions andazi into yamhamba ngee-seasons okanye ngee-phases okanye ngeentoni, kodwa yewethu ingathi ndikwisizini yabantu abathwasayo abangakwazi ukulinda, abangakwazi ukunyamezela, abantu ababhuqwa ngumshologu, ndazi uba ndizayibeka njani, kodwa abanengxaki yokungxama. Ndiza nelizwi elithi kuyalindwa emshologweni. Akho nto inyanzeliswayo. Shoot into yoba uphushe utyhale ngokwakho, izawuba khona ingxaki. Uzawukhala ngomso, uzawusola abantu. Ubizo lolwakho, ilolwakho nje. The timing is not yours. You do not know, you don't understand how the world works, how the universe works. You are here, as all of us are here, and we will never figure it out. No one has it figured out. Trust me. Even me, Tishumaela kangaka, I don't have it figured out. So let us stop pretending as if we have it figured out. Ubizo lwakho is your calling, and that is what it is, just a calling. Lubizo, you know nothing else. Ayikho enye into engaphaya oyaziyo. Linda ke ngoku kwabantu bakubizileyo. Wait for instructions. Wait for the right time. Iba nomonde. Qhubekeka nobomi, yenza izinto obukade uzenza. Akuthiwa kaloku wawuthwasa ngoku yeka ukuphangela. Kukho abantu athi, oh hayi, abantu abadala bandifuni mna emsebenzini, ndithi ndaba semsebenzini ndozele, ndithi ndaba semsebenzini ndibe nomsindo, ntono. Efondini, nyamezela, zibambe. Ithi hone hoga, hold your horses. Uzawutya ntoni yandicapukisa ke le light? Uzawutya ntoni xa ungaphangeli? Uzalibhatala ngantoni igqirha ungaphangeli? Because kaloku nothing for mahala. Yeyiva, nathi esithwasisayo singaboMother Teresa. Ekugqibeleni ndingathetha kamandi ndikubekele konke into yoba this is possible, this is, you know, this is what we can do, you know, this is what will get you through, what. Yonke loo nto leyo kufuneka uyibhatele ekugqibeleni. Amagqirha amanintsi endiwaziyo mna are not running NGOs. So xa ungenamonde, ungena-patience, ukhalala msinyane, uzawucengwa ngubani? Yayiva, even umzali wakho akanawukwazi uyithatha idyoko yakho ayenze yakhe. Ubizo lolwakho. Sukungxama, nizizingxami abanye benu. Ndisitsho nje ndisuka apho nam ekungxameni, but ndabona into yoba akundenzelanga nto. Uyabona laa ngoma ithi shumle minyaka mntakamama ntsala kanzima. Yayiva, ndingomnye wabo bantu mna, ndiyithwasile into ende, abanye abantu bethwasa into emfutshane. Olwam ubizo beluvaya lujikele, you understand? Xa kukho i-shortcut mna lifuna i-dry. Yayiva ke ngoku?
lwandiqhoka ndatsho ndothula iemere ndayibeka phantsi ndake ndaphumla. Eyofana uqumbele igqirha lakho, uqumbele ugobela wakho ngelithi yho akana-sense of urgency laa mama, unini ndimbalisela amathongo, yayiva? Mhlawumbi ithongo lakho alikathethi le nto kufuneka yenzekile. Ubone omnye umhlekazi angene kulo nyaka kuphelileyo, yeva, kulo nyaka selegoduswa, lithongo lakhe lifuna kanjalo, lingxamile, lenza possible izinto, labeka imali apha, yayiva ke ngoku linezizathu. Awuzuzazi izizathu, awuzuwazi amatyala abhatelweyo lelaa khaya ukuze ithongo lala mhlekazi lingxame likhawuleze ngolwaa hlobo, likhawuleze ukuphendula. Mhlawumbi kokwenu ninamatyala angekabhatalwa, angekasetyenzwa, yiloo nto lakho licotha. Uthi makuthweni ke ngoku ngubani? Qumbe ephehlweni, uqumbele abahlekazi abagqithayo ababheka phambili, ube neengcwangu. Bakho abantu abakhokelisa phambili imali. Xa ikhona imali, abantu bazawukwenza izinto ezenzekayo. Ubizo lwakho sukulufanisa nolomnye umntu. Exercise patience. In the meantime, carry on with your hobbies. If you had hobbies. If bungumdlali wesoka ngee-weekends, carry on with your soccer mntakabawo. Sukuhlala ulindele into yoba zingenanini iindwendwe. Ndithwasile but azingeni iindwendwe. Azingeni. Uzawuthini ke uzazinyanzela njani? Carry on with your life, carry on with your hobbies, you know. Improve your life, improve your, study, do something to improve your life. There is life more than ubugqirha, ngaphezu kobugqirha. Khona impilo ngaphaya kobugqirha. Have a social life. Akuthiwa xa uligqirha yeka uhamba nabantu, yeka ukonwaba nabantu. Maintain your relationships. Go out for coffee if if you have a friend asking you to go out. That will avoid into eninzi, i-anxiety ne-depression. Uzophela usitya iipilisi ngenxa yokuzivalela okulinda iindwendwe mntakabawo. Because kaloku wena uthwase noobani, oobani sebenabakhwetha, hayi mna ndivaliwe, inene. Yayiva, ndafika mntakabawo, into endiyibonayo, umama kaloku isihlwele sam singaphezu kwesakhe. Kukho iskeyili soweyisha ezi zihlwele, sasikhulu, sasincinci, saphakathi, sathini. Mhlawumbi abakokwenu abantu ezabo izinto azikadubuli kwaphaa kwelasembo, khona lo mnyango usavaliweyo kwaphaa kubo. Ngoku wena uphahla okokoko mntakabawo, khwapha ungahambi khona uve kuthiwa amagqirha kwabaprofethi abasisa abantu entabeni. Nawe ufuna uba kwaba baprofethi usiwe entabeni, niphume entabeni niye emiqolombeni, niphume phi. He wethu niye ezitediyamu niyovaswa emilanjeni. Uyayiva ke ngoku? Kanti kokwenu, abakokwenu abantu basesetrongweni, basavalelekile. Noba ungaphahla kangakanani, akho nto iza kwenzeka. Linda ixesha elirayithi. Sukusola mntu, sukuba nentliziyo ebuhlungu, sukuba nentliziyo embi ngenxa yoba ezakho izinto zingekadubuli. Iingqinamba zamakhaya ethu azifani. Ubuhlwele nobuhlwele buneengqinamba zabo. Our ancestral spirits have different challenges. Eyoba wena ufana ube frustrated ayizukunceda. Chill. If there's a pill you can take to chill, take that chill pill. Till the next one.